لمن الملك اليوم؟ لله، لله الواحد القهار. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. وقد دلت النصوص الشرعية على أن لهذه الكلمة العظيمة سبعة شروط. ТӀаккха маса бехкам бу техьа цу ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу даши ларбан безаш болу аьлча, шариӀатехь долу, даьхкина долу делилаша тӀенисдо-кх вай, цунна ворхӀ бехкам бу аьлла. И ворхӀ хӀора ша-ша буьйцуш бийца хьовсур ду вай. الشرط الأول, хьалхара болу бехкам ахь ларбан безаш болу, и ла илахӀа иллаллахӀ хьайгара къобал хилийта. العلم بمعناها, цу деши маьӀна довза деза хьуна, хаа деза хьуна. الذي تدل عليه, оцу дашо тӀенисдеш долу хӀума хӀун ду хаа деза хьуна. Цуьнан маьӀна хьуна хууш ца хилча, цо хӀун хӀуманна тӀенисдо а хуур ма дац хьуна. И хӀун бохург ду? فيعلم, хаа-кх бусулба стагана, أنه لا أحد, цхьа а хӀума ма дац-кх, يستحق العبادة, шена Ӏибадат дан и хьакъ хуьлуш и хӀума, إلا الله تعالى, лекха волу АллахӀ воцург. Я чу са дерг, я чу са доцург, я адам, я жин, я малик, я элча, цхьа а хӀума ма дац-кх, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш, цунна и Ӏибадат кхочуш долуша, цхьа а хӀума ма дац. И дерриг Ӏибадат цу цхьана АллахӀана ма ду бохуш дерг, оцу ла илахӀа иллаллахӀ бохучунна дуьххьара болу бехкам бу. Цунна бух хӀун бу аьлча, лекха сийлахь волу АллахӀа аьлла Къуръан чу, أستعيذ بالله: فاعلم, хьуна хоийла-кх, أنه لا إله إلا الله. Цхьа а шена Ӏибадат дан хьакъ долуш Дела ма вац, и АллахӀ воцург аьлла. ХӀара дуьххьара болу бехкам бу. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.